Ҡулды урта мәктәбе, Хәлизов Фидан Рифат улы. 8 йәш. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Мостай Кәрим. Эйәрләне атай ялын үреп, Аҡбулаттың ярһыу ап-ағын. Әсәм һуҙа дәһшәт ҡылысының ҙур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Ышан, атай, һин эйәрләп биргән. Аҡбулатым минең абынмаҫ. Йәшен тамған был ҡылысты әсәй. Һуғарырмын дошман ҡанына. Йыуырмын мин дошман ҡаны менән. Илем күкрәгенең яраһын. Ҡайырылмаҫ ҡаты дауылдарҙа. Үс һәм нәфрәт биргән ҡанатым. Сал ҡартлығын һаҡлап ҡарттарымдың. Һыуҙарын һаҡлап илемдең. Бөйөклөгөн һаҡлап Уралымдың. Гүзәллеген һаҡлап Иҙелдең. Атасаҡ таң, киләсәк яҙ өсөн. Яҙын япраҡланыр гөл өсөн. Тыуыр балам иланыр йыр өсөн. Йыр өсөн һәм тыуған ер өсөн. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр.